Ҫуркунне ҫитнӗ май чылайӑшӗ ҫуллахи канӑва хатӗрленме пуҫлать. Халӑх кӑмӑлне шута илсе майӑн 26-мӗшӗнчен пуҫласа Шупашкартан Анталие тӳрӗрен вӗҫме авиамаршрут уҫаҫҫӗ. Турци тӗп хулине канма кайма вара Nordwind Airlines авиакомпани чартер рейсӗсем палӑртса хунӑ. Шупашкар хулинчен 15 сехет те 30 минутра самолетпа вӗҫсе тухакансем Анталие 18 сехет те 30 минутра ҫитме пултарӗҫ. Каялла килес пулсан ирхине 7 сехетре тапранса Шупашкара 12 сехете таврӑнма пулӗ. Атӑлҫи Интерфакс пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи 3 уйӑхра пассажирсен йышӗ 10% ҫурӑ чакнӑ, тиевсен йывӑрӑшӗ 30% сахалланнӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, халӗ авиалини Чуваши акционерсен пӗрлешӗвӗн Шупашкар хулин аэропорчӗ панкрут процедури витӗр тухать. Апрелӗн 4-мӗшӗнче аэропорт комплексне сутмашкӑн тапратнӑ пулнӑ, анчах та ун тӗлӗшпе никамӑн та интерес ҫукран пӗр заявлени те килмен.